Кажется, вон наше такси. Смотрите, что он делает. Где? Смотри, он же воду пьёт в священный месяц Рамадан. Как же ему не стыдно, а? Сейчас я покажу ему. Ассаламу алейкум, брат. Как ты? Как проходит месяц Рамадан? Пост держишь? Ва алейкум ассалам. Альхамдулиллах, брат, потихоньку. У тебя тут вода, ты, походу, по-своему держишь пост. Заметили, да? Ну, я стараюсь держать пост сердцем, душой и глазами. Не сплетничаю, не сквернословлю, не наговариваю ни на кого. Поминаю Всевышнего. Но, к сожалению, из-за болезни мне приходится эти вот лекарства пить. А вы, братья мои, пост держите? Мы только голодаем, видимо. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Лераме бусалба вежарий, йижарий. Вайна ма хаъара, марха бохуш йолу шен Ӏамал АллахӀа Ша Шена тӀелаьцна, Цуьнан бекхам Ша бийр бу аьлла Шена тӀелаьцначарах ду иза. Мархица Ӏамал еш хилла болуш болу нахана Дала къаьсттина ялсамани ю кечйина, уьш бен цу чу гӀур боцуш. Боккха болх бу марха. Бакъду, вайна цхьаболчарна моьтту марха кхабар, иза хьо меца а Ӏийча, ахь йоӀ ца йиъча, хьо марха тӀера даьлла моьтту. ХӀан-хӀа. ДӀабахана болуш болу дика нах, салафаш, Дела реза хила, Делан гергарчу нах, цара хӀун олуш хилла? أهون الصيام, мархах уггар аттох дерг, ترك الشراب والطعام олуш хилла цара. Уггар шайна аттох дерг оцу мархе яа хӀума Ӏадитаррий, хи ца маларрий дара аьлла. Мел йовха денош далахь, мел йовха мохк балахь, царна уггар аттаниг яа хӀума ца юуш, хи ца мала аттаниг хеташ хилла. Хала дерг шайна хӀун дара хаьий шуна олуш хилла цара. Лергаца марха кхабар дара шайна хала, хаза ца дезарг ца хазийтар. Маттаца марха кхобар шаьш, ала ца дезарг тӀаккха ца олуш, маттаца нахана зе ца деш. Лулахочуьнца марха кхобар шаьш, лулахочун новкъарло ца еш. ТӀаккха нахана хьовзам ца беш, нахана халахетар ца деш, девне воцуш, маьрша волуш, и хӀума лардарца, и дара шайна оха хала леринарг, юуш ерг, муьлш ерг яцара. Масане мархаш хир ду аьлла пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, цо лайнарг и мацаллий, и хьагалла бен кхин хилла хӀума а доцуш. Имма хили цунна, тахана меца-м Ӏий иза, кхин Далла гергахь цхьа а ял йоцуш, цхьа а хӀума а доцуш, иштта чекхбевллаш болуш хир бу аьлла. Царах ма хили вай, церах ларлой вай, Дала къинхетам бойла вайх.